Enchara yanchandire. Akinga. Mukemunda. Ai, possible. No quiero cara. Kinajita yuvana mange togo na mondo. Na skirange bana. Bana mna. Nakibana. Bona yani wanda wasiumwete igogende. Ogende pakogende ko chimatori mere. Ogwasiumu ngatondoji. Bana na korora. O manyete ganto korte na kyo ko ngombere taibo. Bana otar okomyo bosiko chimoina ngaki akitan ogweta bana liruminati. Igo manyete ganto korte. Inkingi kwandangereria. Inki kwandangereria iga kwa sama. Inki kwandangereria. Na korangerio sene bibi au bya korangeria. Inki nakora. Abana gorjanam. Okobeku ngaki huko pande huu ama huko pande huu. Unaungua ama unaenda kwa njia ya malaika kama kina Okiondo. Njia ya malaika. Okiondo naye kwa eroka njia ya malaika. Wasome. Kwana karo. Kwana bwango bango nkikwana ngeriga. Gango tebi. Ebu kwego teba iga. Litukolio moelio. Ogucha gutarira mi ogucha gutarira erafrodi kigetonyore junction. Onyore emirira mi kuchimoino. Endere etintira ebwate chipotol chinini enjerengo Okiondo. Omagwa karanga ki obwate enjere rami omnyo kigerami kuchimoino. Bwenye oromorero ime. Wacha nikwambie njia inaenda mbinguni ni ya watu kama mimi. Nongi wete. Nuna watu moko takoyia. Ondabwa sio wate kiniekia. Utaungua. Kenyoro nchuwe kama Okiondo. Okiondo nera kwa njia ya Okiondo. Yango tega bosubule. Neringa ki nkoranga ki abantu barandoge ngamwengi gore kanisa nche ngamwengi gore kanisa nche babe sekeli bako babafuasi haba isigaki ai mbwango narenge matab nare kwenda ya saramire nabwate matab anti nare uchu konya mana gite matab nti yango ndakobori unorumu yeiga akirumu yapi umuntu namanye ngankwinirio nekoni gumani ore ekoni mondo namanye nekoni ore Okiondo nincho koro ke ekoni enakoro kinago koni rio enakongacha nimekungacha nkabumera buya abaro mwesi beti bobegeto pams mugwa kemerono ko chimoino nkabaranga ki bana bale chiro bano mbabongo manye ngababwate ngabonga ki nabantu baru Nairobi kweta kanyora naye bosibori ngote bana ki abana aba ngenjo bagotioka mafuta nitrosi akanaga date bagochi ndingo kubonga ki kamwana kabono akanuruaka onuru akanguru akango ogantenga uyo mamu minto ke ngokuboli mamu kwa na bakinire ogantengo ari university bosaka korobo nyagitari bono kibasiri kwa sabete ngo chikondo seli mamu ogachiukali chibesa Okiondo karakira ogantekire ngento nago balance ile mali onka kwachiri bunye taibo nago kwachiri bunye stingwati Okiondo point of correction nago kwachiri bunye stingwati okanga chiri bunye alafu makumera mamu ko chikomnya kwangu mwakihagiga amagontenga mugakoyo tenera gari agon serabune menyeri bona jorito limogaka igu kora igungo Okiondo joko lira chibasiana ya mama kama gonte kweka ngabosibori kankane tingaki to kwale musacho nyamboto okondoka nyamboto nche Okiondo kolete chibasiana Okiondo no maite first of all mam no mwana bwe skuru ari ngwanta no mwana bwe skuru bose university Okiondo mam no mwana bwe skuru skuru wanda bose university wanda ja korobo nyagitari Okiondo abane bawo chake skuru squeeze kero barabake no igwete igo ntutu achake mtora banene karo mwana uri no ene miaka 18 taraika no maite bo no maite kiri chikori gote ba Okiondo igoro yabantu bago chesa na abana be skuru no maite bo gosto maite bo ai bosibori Okiondo no maite bo ni gango soere bo ni go Okiondo ngo soere Gambi. Okay. Bwakire bia. No nyine ngombia nakanyolrega. Nabwate credit gagi ogwakirisi. Nataite gosoka. Ukarante. Ambia nakanyolrega. Esa no mbia. Mkimo gambi. Yebo. Amangara. Na anke.
mwana ro mweso komento Dubai Qatar tikasi achito kora Qatar cho bwaga chinyomba Olitimo maiti omwisi olieba natite mwambi mwana oli konyatara acha konyantebiri morigeri obolimo agure ngamotebya aracha kwanza ne chipesa togende tokore obutukiga naro chekeneroma meta abantu no abakonyaro kwata mari murakire mari mabwate chikesi mwana utachiti koika bono rere mambi naiwe story namachugwa kwekyonoko yani bakana bodi naki yani omugambi oyora urikuta mangana ya takogenda akani ukionda mangana nometo mugambi iki yakorekanire no tagenderera ayo Okiondo nanye lakini aya toranya iwa tiga bana nkoerese mwana uri akemukishibes chance pingi bwete akairira Okiondo elmu 800 ngano obolimo Okiondo akamatenga obolimo mburabwata ago chikoni Okiondo taonetie obolimo mara karengeri obu bata chimbera obu bata chikesi gai borobuna mielimu 800 arafu ngentokere fani omugambi nkelinga ki chibese chichi Okiondo talinga nkendi kyamara arakolere amakembi gali taone na arakariko chibese chichi gakyo mugambi kinajire neki gakinkonye amagana nyaigwete ayo Okiondo ni nyaigwete mugambi no yemkomoriginde lakini nje nachire hakibono mambi onkonye naigure ayo Okiondo naigure omugambi emubwata mangana amangi ayo Okiondo naigure no mumuro yunko bariginde konyamanyande mono omugambi esengenje bono mambi nakinachira iga bono mambi ngo kosorana ki tutakwenda tuli Okiondo akira nchibese omugambi nebe nefumocho takitira bangoko nabongo kwa nochire simi minyumba nabongo kutomera mpesa naigure chibese chinkwenda aralira kimugambi naigure nko take action tegerera ayebono tu ayo Okiondo inyabwati aya unonya manyita yao aya unonya manyita omugambi no metera kinya boli mo Okiondo abantu barenga ona iri batatu nimbwate fine twendere gakutora muri hirende gakira nchibesa aya unonya manyita amangana nje nje ngina akorire nkwanya kuliana nionde mpinga ni umondo asagare kwanya kuliana nionde asagare yo mugambi bona abantu bachakire kweterera amangana ayo Okiondo no ari ne file iri igoro yo Okiondo ne yawo lakini Okiondo rega kina kiakonyo mugondo mara gatatu yene mugondo ubate chikesi ako ngaino mwana ore gakoro yawo nabo bibwe kaino maite yento kebenke yo kenene na geke mugambi amangana anaro bambekerete ekero nje na etwe ngombe nanyirindite engombe yo kanyora kamori ngatebye monyene naki na kamire nabo gocho mukia ngombe ya omonyene ronde naki engombe nyoni ondu tomere chibesa ukaoni pake mori kama tomere chibesa uno maino namo ekesi ne gya koreta amo ngo mitino nyinji what is it inche bochabe no muntu on the straight forward I am a straightforward woman on the once yo koreta mangana ko kombekerera mugambi motebi tutadiri na yeye lakini asibona iko mugambi nabongo kwano nchiri bubere tonde turalia kyo Okiondo naigure tonyora ne guchi market iko mugambi kwa wategenga naigure tonyora ne guchi market tigandore ikento nare kubuguria soke mane binto nare ukora kwa ngocho kana akarende simya basigari bachene kwerende gari tonde aine gasiane sawa mugambi bono asante nche sagare Tawanya ngombe. Tikauchia sabejo asikie soko. Okiondo kora kira Okiondo. Omwana oli no mwana bwe skuru. Tigie birogi ebigoli bia uno igwete. No eninche yani tondo chiga Okiondo. Bosiboli. No eninche ochi koego mwana minto mamo minto mosinini. Ngane rota eto Okiondo torega. Naga bosiboli. Matika konkoni na bana rang na koni ole. Oche konga inaga konga expring montare university ga wanda 18. Okiondo nya sai manko kosoera. University ande 18. Okiondo kosoera. University. Okiondo kosoera ande. Aye. Tebanga ki quality chibesti ane. Inje kwata eten koega na kiuta te bari mwana olinga tagerre. Ona Okiondo ranga chibesa. Muna ruta to sinyete igani ngange. Okiondo bana chibesa kwangete na inje kataraki. Omuga koyoro siri chibesa bya iga tiganda ali echia. No matter beso lito ne sokoro. Sokoro na bato odi na chiro chibada. Ai.
Aya, kwanza tingosa, tigakonda kabichara. Oni gango sero Okiondo. Oni gango sero okora neri seri. Moso era arali angaki. Okiondo ni chote bigo. Ngojo to. Mama minto mwana masini ni ataka no ni tini ya university. Ore university. No mwana ale. Ngambalire ngo aki mwantara some baki university ngakare yande ikini. Nayo maete miaka. Okiondo nkwanya kora no enga seti, chinga seti chiko ogotara chiro chibo iraka iganga ngane chinga seti gosoma. Nkwanya kora bana bari campus bara bana basini. Mwana nde itini ke campus. Na nde itini yare. Tigango na koboli. Osome primary miaka 8. Taymo. Nursery na miaka 9. Form 4 miaka 4. Miaka 4 mento 10. O mento 9. Ine renga. Ora nayo gonte vi o senche gote sa mam no yo mi. E un 13. No yo mi na o senche gote. 13 e o so. Senche gote. O mento university mo 14. Mamu are genius. Mondi ya tujibesa. Mondi ya tujibesa. Ay karo kwanza gana timbo chimate ngoso era ndo Okiondo. Kwanza maete bianti ano Okiondo. Ochiko materi. No mo maete. Ochiko materi. Motenga no mamu otaite kosari. Mamu minto otaite kosari. Umwana ori omosini ni omwana. Ayu serious kumano ni anda itini yale. Eke maene bana ngoko ngai nando Okiondo. Kare college. Ose neke maene ngote. Bana senche mo maete nayo mo maete. No go kinire. Lakini ono mwana tata. Ah wait. Eke maene ngote. Igawana mbaro bali college bara anda itini. Nkwanya komanya Okiondo nkwanya komanya koru si pisi yecha abane basoma bara bingwerera Okiondo ande itini ya college ande itini ngote kwanza bana yante biantiana manga nai ubo chinga bana uko tangaza uko tangaza ko mete ntati ko chukura uko sarili rieta bana kirabana in fact bani kwanza ngo chimata abnare wo bangerende ngano emi obwata bwerinde nkorere uta ukiria mate nga bodiri mbole ngagete chibasia ne chikwa meteime Yasaima. Okiondo tari gosoriore. Ko ba mai gelu miasta. Gelu miasta Okiondo. Bono, ndina gukune tichiru bwinye. Bosaigo. Aronika mai. Yeah? Aronika mai. Anenta to akedi. Nta to nganya na go chi Nairobi. Osi Mombasa. Njenai. Ngio wasekela. Bono bwetele jokes. Koraiga. Koranya gelu miasta chiongoro kie chikash. No chenga nga 1 2 3 yani to bare bakamambi. Ego bana tomanya ko ngani. Ngana chibasira gerongo. Akibara. Yani hakuna true love. Muna mangana akongire akino na maftoro cha akonya komenta kera rituko oikachibasa. Mafuko no wate gali. Lakini mulera na ino gutamera ruto bokora busa. Kwani mafuta ngali kiobwate. Okiondo. Ngali ngokoline gali omwaka Okiondo kwa irangora. Tie wata kutupima bwana. Economy ni ndio sumbweta matajiri. Ino bataka mutakiri kolera. Ngama mafuta ruta ameongeza mafuta. Abantu abataka kira. Umuntu osundogete nyombo taikubuko endo no ekebarua ruto maisha re. Kora iga. Tana uchimata bonge 200 china usaba gaki. Na chio kana usaba anti anango chiko kwanya mata. No anti au karmata. Nabato kora etera iga. Toi ngwante nga kiede ni akwari usaba mata. Bono lakini gaki madara ubwat 200 usaba nchi. Bona gaki ke ose ngareni. Yanto usaba no elibu. Ngengo rusiri no diria 200 ngene elibu. Encho. Ngane ne enchogo ikora ameni enchogo ika ki Okiondo. Tego Okiondo manchogo. Manchogo, ama no dioga. Ai kora ya. No ready kwa na Mombasa ngo chakru ku movie ngo igorere olse. Na wata ina ki. Eri miasta bana wata. Chirata to chibare bokie. Moi bere isa toinya paka chike miasta. Tobo ke ma. Oko we card. Ebe ngivoka ko process ye card yana ego chikuru ku ATM. Bona ina to go swap. Nchentaro chibesa kabako iga bado ichitari beso Okiondo. Bona yego ku fara. Ayeno monte fara. Ayene fara libaki. Aseke go libaki. Wewe ni fara kabisa. Yani we ATM bona cash utakete. Okiondo tinko we ATM ndu chibesa cash ATM ndu chibesa cash mbara kabako. Yuko ina chibesa. Na chiro chibesa tata. Ogo ikari kwa tenga ki swap. Wakuniga mwa ya nyunyunta kwewe bintu rende to kwenda rendo nyunyunte iga oko nyunte tara rosigu ese mbona agirwe bicha mbone kala ko rosigu rosirende are you ready are you ready to take you as your lovely husband Okiondo kenyore aquí yes I do in lovely and in sickness in cohort and in Ai, yana mnyogo chimata ya bwango banganti ana kora. Na mbono nganyo ile. Ndaga tebi. Bono mundu kumwana yo kumwaka chimunjuga osireri kuno bango nti okwachi beza nekebe. Ai, karo.
Ngono nga yogochi. Nanti ana kora no mbona nyori. Igon change mind ngotige. Kora eta chibesa echo itas. Oh. Sawa sawa. Yeah? Lakini umanye chinguru chia tie mwero.